täna oli ilus ilm. Loodetavasti jõuame Valges sinna onni kohale ka. Võtame paagi täis, sest et kusagile kinni jääme või midagi juhtub, siis saab vähemalt tihikäigul soojas autos olla soojas. There's so much that we share. It's time we're aware. It's a small world after all. There is just one moon and one call. Kell on 4:30 ja me jõudsime linnast välja. Sõidame kuni Võnnuni ja siis vaatame täpsemaid teejuhiseid. Though the mountains divide and the oceans are wide, it's a small world after all. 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 It's a small, small world. Jõudsime kohale. Me teeme, uurime. Esimene metsaann oli kinni. Lootuses, et me saame teise metsaanni. Aga ei tea. Jõudsime siis teise metsaanni parklasse. So much that we share. It's time we're aware. It's a small world. Yes, me leisime metsaanni. Me leisime metsaanni, mis ei olegi võetud. Mõni puuhalg. Pott. Siin tegelikult saab selle nagu pingi peal magada ka. Siin on mingi grillimisrest. Ja see mingi hull katus on peal siin ja see on nagu suht mage koht. Väga hea, meil on puid. Meil on kirmes. Siia. Ja sisse veetud. Ja nüüd piha lõkke mõlema saada, et sooja saada ja sooja toitu teha ja sooja jooki ja teeküünad siin väga valgust ei tooda. Telefoni lamp on see, mis siin enam see valgus annab. Saime lõkke põlema. Kell on 18:49. It's time we're aware. It's a small world. Meie asjad. Veel asju. Meie need. Magamisasjad on seal taga. Käed pestud ja nüüd hakkame süüa tegema. Soojust tuppa ei ole, see disain on selline, et enamus soojust läheb nagu taevasse, kuna see kuppel või see suitsuga koguja on siin nii lai. Puupliit ja lisaks veel üks kaminamoodi asi. Tahtsime sinna minna, aga seal olid autod ees. Ja siis üks teine siin kõrval on ka, aga noh, praegu meil on kõhud nüüd ühjad, me teeme lõkke ja sööme ja siis vaata. Kas siin tuleb ka 28 kraadi külma või? Ma ei tea seda. -18 on vist. Praegu on vist -18. Ei, -12, aga -18 lubatakse. 3, 4 nagu sellist ääre pinki, kus noh, ei ole see suhteliselt lähedal. Külletama ja siis tulevad tagasi. Registreerisin ennast viimasel minul. Ma just 3 sausage. Me otsustasime, et kuna see disain on selline, et
siin soojaks laga ei lähe, siis me ei hakka siin tootelt puid kütma, vaid sööme ja siis lähme koju tagasi. Võimatu seda kohta soojaks kütta selle ahjuga. Tõenäoliselt külmub siin. Kui jõue see -12 ja lubatakse -18. Nüüd on meil teistele küünlad ja muud asja võtame kaasa. Vahet see väike kogus. Ma arvan, et see järele maitse. Aga see on päris hea. See on meil 8 šotti olema, aga meil on pool läinud juba. 8 šotti. 8 pidi olema. Kuskil taab lõpus. On ju, vaata, algus on mingi see svain ja siis ta hakkab keele mingeid ääri ja asju kõrvetama. Markus on lihtsalt. Stoiline rahu. See on õunavahli ju. 12 aastast pidi olema Kaspar. Hing on 34 pluss.